Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah, amma ba'd. Cher frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, dan bann zour a venir, nou pou esey get ansam Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, tou le lane li fer evennman de Bakrid vinn avek nou, ki relie dan enn fason oubien dan enn lot avek Ibrahim alayhis salam. Donk, de la nou pou amenn bann rapel, inshallah, dan sa lapros de mwa Zilhijja, relasion de Ibrahim alayhis salam kom swit. Pou azordi, nou fer enn introdiksion de sa ki pe vini. Answit, nou pou get ansam bann lezot aspe. Par exanp, kan nou get Ibrahim alayhis salam dan so lanfans, ki evennman finn pran. Answit, nou get Ibrahim alayhis salam, lor bann konversasion ki li finn gagne avek so papa, avek so pep, avek lakreasion, avek lerwa Nimrod. Answit, nou get ansam doua de Ibrahim alayhis salam, kan li fer doua pou lavil de Makka, kan li finn fer doua pou Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn mesaze an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E answit, inshallah, nou pou get ansam relasion de Ibrahim alayhis salam avek umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kom par exanp, pena enn salat ki pou konte si pena Daroud Ibrahim ladan. E an dernie, inshallah, nou pou get ansam, cher frer e ser, levennman de sa ki vinn ver nou an premie dan nou latet, sa aksion de sakrifis de so garson ki Allah subhanahu wa ta'ala a ranplase par enn mouton. Kifer? Parski nou dir li kom enn apersi, boukou dimoun inn konsantre selman lor sa dernie bout la, vedir nou pe refer a le sakrifis d'enn animal, nou konsantre boukou lor la, ki ofet ena boukou etap de sakrifis ki finn pas dan lavi de Ibrahim alayhis salam, antan ki enn garson, antan ki enn misie, antan ki enn profet, antan ki enn personn ver so pep, antan ki enn papa, ki se parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala oule nou tir leson de sa. E non pa kouma nou dir, zis nou konsantre lor lafin de listwar, vedir nou fer kourbani, nou gagn laviann, et cetera. Answit, demin, apre demin, mo trouv mo lavi revinn parey. Pou nou terminn lor nou introdiksion, nou rapel noumem, nou pou trouv dan mwa ki nou fer li, se lemwa Zulhijja. Zu vedir posesion, Al-Hijja vedir derive de Hajj. Nou pou trouv ki lapel pou fer bann dimoun vinn fer Hajj, li vinn depi Ibrahim alayhis salam, ki nou vinn avek li, inshallah, dan Souratul Hajj. Deziem, nou pou trouv ki le sakrifis kourbani depi laksion de Ibrahim alayhis salam, li vinn dan sa bann zour la. Ki bann kiksoz ki relie zot? Nou pou trouv le de ena enn soura lor zot nom. Ena soura Ibrahim, ena Souratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala apel enn mwa Zulhijja, nou gagn le de zwenn ladan. Se pa enn azar. Se pa enn kiksoz ki vinn apepre, eksepte ki atraver de lavi de Ibrahim alayhis salam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Swiv milla, lafason de fer de Ibrahim alayhis salam, ki li ti hanif, ki li ti sinser pou enn sel ver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa ki pou avek nou, inshallah, cher frer e ser, toulezour enn ti rapel lor etap de Ibrahim alayhis salam, avan ki nou konklir li par levennman de ki amenn ver nou le 10 Zulhijja, le sakrifis d'enn animal, me eski sete sa le bi prinsipal ki Allah subhanahu wa ta'ala finn teste Ibrahim alayhi salam, oubien non, avan sa, ena boukou etap? Inshallah, apartir demin, nou koumans nou bann rapel. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.